Shalom. Dawˇ sha gaˇ sha ve teˇ ceuˬ, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ cawˬ chehˇ piˇ-oˬ tehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh laꞈ sheh caˇ la ve mehˍ. Teˇ g'aˇ le le dawˇ sha gaˇ sha cawˬ piˇ-oˆ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2025 hk'awꞈ April ha pa 10 nyi, shiˉ peuˍ awˇ nyi, g'aˆ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon co ha caˇ tuˬ G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ, 1 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ ve 1, ka naˉ 21 te leh 26 hk'a gaˬ g'aw tuˬ yoˬ. Awˬ lawn k'o, miˬguiˬ yaˇ lehˬ, a shu yawˇ ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ htaꞈ pa taw G'uiˬsha htaꞈ shiˍ ve maˇ heˆ. Chi lehˬ, G'uiˬsha dawˇ cheˆ taˍ ve cuˇ yiˍ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e te leh, cuˇ yiˍ maˇ cawˬ tehꞈ shu shawˍ taˍ ve ngaˬ hui maˍ ve bon hkawˇ htaꞈ yonˍ ve chaw hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ piˇ tuˬ, G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve yoˬ. Yuˇdaꞈ chaw hui lehˬ, awˬ heˆ teˇ hpaˍ htaꞈ lawˬ leh, Heˍlaˍsaˆ chaw hui lehˬ, cuˇ yiˍ htaꞈ ca ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui lehˬ laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh ve Hkriꞈ teˇ g'aˇ ve awˬ lawn bon maˍ piˇ ve yoˬ. Awˬ lawn chi lehˬ, Yuˇdaꞈ chaw hui awˬ pon hkui htiˇ poˬ paiˍ tuˬ hpehꞈ leh, buiˇshaˆaˉnaˆ chaw hui awˬ pon cuˇ yiˍ maˇ cawˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, hk'a kuˬ yuˬ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon, Yuˇdaꞈ chaw maˇ k'oˆ, Heˍlaˍsaˆ chaw maˇ k'oˆ, Hkriꞈ lehˬ G'uiˬsha ve kanˇ paˆ leh G'uiˬsha ve cuˇ yiˍ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha ve cuˇ yiˍ maˇ cawˬ ve teˇ ceuˬ lehˬ, chaw yaˇ ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ aꞈ kehˉ leuˉ leh cuˇ yiˍ cawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha g'aˇ nuˇ ve teˇ ceuˬ lehˬ, chaw yaˇ ve g'aˇ uiˍ ve aꞈ kehˉ leuˉ leh awˬ g'aˇ uiˍ ve yoˬ. G'uiˬsha ve cuˇ yiˍ htaꞈ ca-oˆ. Yaꞈ nyi miˬguiˬ hk'oˆ lo chaw ceuˬ aˬ laˬ hk'e 24,000 ceuˬ hk'a gaˬ cawˬ ve yoˬ tehꞈ, Joshua Project awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chaw ceuˬ chi maˇ maˇ cawˬ kaꞈ, chaw ceuˬ teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo shu htaꞈ maˇ shuˍ leh peun daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Tawˇ pa haˉ g'a k'o, ngaˬ hui hehˆ paˍ chaw ceuˬ k'oˆ laˇ g'a k'o lehˬ, hpu shi ca ve, hpu shi ca puiˉ jaˇ ve, hpu shi htaꞈ uˉ hkuiꞈ tcuhˉ leh ca ve teˇ ceuˬ yawˇ hui awˬ hk'aw lo ca paˇ keuˆ taˍ ve hk'e, kaˇ laˇ k'oˆ laˇ g'a k'o, hpu shi ca ve hk'a shuˍ ehˍ, haˍ haˍ g'awˇ g'awˇ te leh hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ puiˉ jaˇ ve pa taw, paw sha ve chaw hpehꞈ la ve k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. K'o, Yuˇdaꞈ chaw k'oˆ ve teˇ ceuˬ yuˬ law k'o kaꞈ, cuˇ yiˍ htaꞈ haꞈ leh cuˇ yiˍ htaꞈ ca ve pa taw, paw sha miˬguiˬ hk'oˆ paw sha jaˇ ve chaw teˇ ceuˬ hpehꞈ chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ yuˬ law k'o, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ lehˬ hehˆ puiˉ hehˆ lo pyawˬ ve chaw teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw, hk'aw taˆ k'o hpaꞈ hpfuhˆ leh, lawˬ yaꞈ k'o g'uiˬ tiˍ piˇ k'oˆ ve naˉ, hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ lawˬ k'aˉ haˉ k'aˉ hpfuhˆ caˇ leh pyawˬ ve chaw teˇ ceuˬ hpehꞈ chehˇ ve. Chi pa taw, shaˍ bawˆ ve ngaˇ hkaˇ ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ chi awˬ hk'aoˍ chehˇ kaꞈ te gaˇ jaˇ ve awˬ ceuˬ chi ngaˬ hui geh cawˬ taˍ ve yoˬ. Cuˇ yiˍ ca ve awˬ hkuiˉ puiˍ maˇ teh. Chi ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw, ngaˬ hui Laˇ huˍ chaw ceuˬ uiˍ la mvuh la tuˬ awˬ pon k'oˆ ve chi awˬ haˍ jaˇ ve awˬ lawn kaꞈ hpehꞈ chehˇ ve. Hk'e chi k'o k'ai taˍ ve 1 Kawˇrenˍhtuˆ ka naˉ ve 1 maˬ ka naˉ 21, 26, 25 awˬ hk'aw lo kaꞈ le, tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ yawˇ bon maˍ toˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a hpuˇ chehˇ ve awˬ lawn htaꞈ cuˇ leh k'oˆ maˍ laˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yuˇdaꞈ chaw hui geh k'ai k'o, yawˇ hui chi awˬ hk'aw leh anˇ tuˬ ve awˬ heˆ htaꞈ lawˬ ve ceˇ. Heˍlaˍsaˆ chaw hui k'o, nawˬ hui maˍ ve cuˇ yiˍ chi teˇ ceuˬ hk'aˬ hk'e ve cuˇ yiˍ k'oˆ leh na ve ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ awˬ hk'aw leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh leh k'awꞈ teꞈ tu la ve awˬ lawn ceh tiˉ maˍ ve pa taw, awˬ lawn chi ve awˬ Yuˇdaꞈ chaw hui awˬ pon k'o, suh hkuiˉ dawˬ hk'oˆ suh ve k'oˆ chaw G'uiˬsha hkui-a ve hpehꞈ leh, chi ve chi awˬ hk'aw leh hkui htiˇ poˬ paiˍ tuˬ hpehꞈ ve. Heˍlaˍsaˆ chaw hui awˬ k'o, hk'e chaw teˇ g'aˇ suh leh k'awꞈ teꞈ la ve, chaw teˇ g'aˇ chaw hk'a peu-eˬ awˬ pon hkanˍ suh leh teꞈ la k'oˆ chaw, cuˇ yiˍ maˇ heˆ, yawˇ awˬ pon g'uiˬ yawˬ tuˬ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ, awˬ tehˬ awˬ na Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ, awˬ tehˬ awˬ na ve G'uiˬsha ve cuˇ yiˍ hpehꞈ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo hk'a peu-eˬ biˇ la piˇ ve yoˬ tehꞈ, Kawˇrenˍhtuˆ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ k'oˆ piˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Ca taw chi ve awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ laˇ ve awˬ lawn chi htaꞈ cuˇ leh yaꞈ shawˉ naꞈ teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ gaˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ lawn peu teˇ maˬ, Yuˇdaꞈ chaw teˇ hpaˍ chi awˬ heˆ htaꞈ lawˬ ve yoˬ tehꞈ tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ k'oˆ ve, awˬ tehˬ awˬ na kaꞈ yoˬ le. Yuˇdaꞈ chaw teˇ ceuˬ lehˬ, G'uiˬsha htaꞈ ca ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ hk'aˬ hk'e le ve G'uiˬsha le k'oˆ ve chi awˬ heˆ htaꞈ lawˬ nyi ve. Ca pa taw Moˉseˍ G'uiˬsha htaꞈ na ve, G'uiˬsha nawˬ a shu le k'oˆ ve, nawˬ hk'aˬ hk'e le ve G'uiˬsha le k'oˆ ve, awˬ kaˍ awˬ nu G'uiˬsha teˇ hpaˍ yawˇ hpehꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ hpeuꞈ maw laˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha chi yawˇ hpehꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ maˇ hpeuꞈ maw laˇ g'a pa taw, G'uiˬsha chi ngaˬ hpehꞈ ve hk'e ngaˬ hpehꞈ ve ceh tiˉ k'oˆ g'a ve. K'o ngaˬ hpehꞈ ve hk'e ngaˬ hpehꞈ ve ceh tiˉ k'oˆ leh maˇ peuˬ ve pa taw, aˬ htoꞈ ma te maˍ piˇ le k'o, Moˉseˍ anˇ tuˬ awˬ pon aˉ chuˇ buiˇ aˬ miˍ toꞈ tcuh ve, aˉ chuˇ buiˇ aˬ miˍ toꞈ ve, aˬ miˍ awˬ toꞈ chehˇ ve aˉ chuˇ maˇ nawˬ-e ve lehˬ, chi hk'e le ve anˇ tuˬ ve awˬ heˆ. K'o Moˉseˍ kaˇ ve juˇ feuˍ taˍ chi ve htaꞈ le, miˬ chaˇ hk'oˆ hpehˇ peu k'o vuiˬ hpehꞈ ve le, awˬ meh tuˇ pawˆ k'awꞈ g'awˆ piˇ-a k'o, chi juˇ feuˍ taˍ k'awꞈ hpehꞈ ve k'oˆ ve, chaw yaˇ te maˇ g'a ve anˇ tuˬ chi ve htaꞈ te maˍ piˇ ve, Moˉseˍ htaꞈ G'uiˬsha chi hk'e te maˍ piˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ, suhˉ jehˬ ve liꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ g'aw nyi ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, Giˉdonˍ ve awˬ lawn htaꞈ g'a mawˬ ve, suhˉ jehˬ ve liꞈ hkawꞈ 38 te leh 40 awˬ hk'aw lo g'aw nyi k'o g'a mawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha yawˇ htaꞈ kuˬ yuˬ leuˆ yuˬ leh Miˉdiˍyaˍ chaw htaꞈ bawˆ tuˬ awˬ pon, Miˉdiˍyaˍ chaw hui suhˍ hk'awꞈ uˉ peunˍ laˇ ve ciˍ yanˍ laˇ ve hk'aˬ maˇ g'a leh k'awꞈ hpfuhˇ tawˍ daꞈ tuˬ awˬ pon Giˉdonˍ htaꞈ leuˆ yuˬ htaˇ Giˉdonˍ kaꞈ maˇ yonˍ le. Aˉ tuˬ teˇ ceuˬ peuˬ teˇ ceuˬ g'a mawˬ kaꞈ maˇ yonˍ. Aˬ htoꞈ ma k'awꞈ lawˬ le k'oˆ k'o, yawˬ mvuh chi teˇ hpaˍ le shawˉ pawˍ naꞈ k'o hk'a biˇ nehˆ tcuh laˇ. Awˬ baˬ k'o gawehˬ k'ai tcuh laˇ k'oˆ ve. Shawˉ pawˍ naꞈ gaˬ la k'o, yawˬ mvuh chi suhˉ piˇ a htaˇ hkehˇ teˇ hkehˇ hkehˇ g'a ve k'o, awˬ baˬ k'o gawehˬ ve yaꞈ hk'aˇ yawˬ mvuh k'o hk'a peuˬ nehˆ peuˬ laˇ ve. Teˇ pawˆ k'awꞈ caˇ nyi ve shawˉ pawˍ k'o yawˬ mvuh chi awˬ hk'aw leh gawehˬ hpehꞈ laˇ. Awˬ pa awˬ kuiˬ hk'a peuˬ nehˆ peuˬ laˇ k'oˆ ve, chi hk'e k'awꞈ te lawˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, awˬ tehˬ awˬ na kaꞈ aˬ htoꞈ ma k'awꞈ hpehꞈ la le k'o, mvuhˇ chaw naꞈ te nyi htaˇ awˬ pa awˬ kuiˬ hk'a peu-eˬ nehˆ peuˬ ve yawˬ mvuh chi awˬ maˇ nehˆ nehˆ le gawehˬ suhˉ kaꞈ awˬ g'uiˬ maˇ tawˆ teh te piˇ ve k'oˆ gaˇ ve anˇ tuˬ ve awˬ heˆ teˇ hpaˍ lawˬ nyi puiˉ ve chaw Yuˇdaꞈ chaw hui G'uiˬsha caˇ nyi piˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ co e htaˇ kaꞈ le, anˇ tuˬ te maˍ laˇ tuˬ lawˬ piˇ ve yoˬ. Maꞈhtehˍ liꞈ 12 ka naˉ 38, 40, Maˍkuˆ liꞈ 8, 12, Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 11, 29, 30 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ k'oˆ maˍ piˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ k'oˆ ve, Nawˬ hui awˬ anˇ tuˬ lawˬ ve ngaˬ Yawˇnaˆ ve anˇ tuˬ teˇ ceuˬ aꞈ peuˬ k'o maˍ laˇ tuˬ maˇ cawˬ k'oˆ ve. Yawˇnaˆ lehˬ ngaˇ lonˉ g'oˇ peˬ hk'aw shehˆ nyi chehˇ leh k'awꞈ tawˆ la ve hk'a shuˍ, chaw yaˇ ve Yaˇ hpu kaꞈ shu htaꞈ laꞈ ka hk'oˆ lo htaꞈ pehˍ leh tuˍ hpfuh hk'aw lo tuˍ piˇ leh shehˆ nyi gaˬ k'o k'awꞈ teꞈ tu la tuˬ yoˬ k'oˆ ve. Chi pa Yeˍsuˆ Hkriꞈ chaw shehˆ nyi gaˬ leh k'awꞈ teꞈ tu la ve awˬ shiˍ G'uiˬsha hpehꞈ ve htaꞈ pa taw leh, Yuˇdaꞈ chaw lawˬ ve anˇ tuˬ k'oˆ ve chaw Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo hk'a biˇ biˇ la taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Yawˇ hui ca chehˇ ve anˇ tuˬ chi Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'a biˇ biˇ la ve g'a mawˬ kaꞈ, yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi hk'a gaˬ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ Meˍsiˉyaꞈ tehꞈ htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ tehꞈ maˇ yonˍ. Liꞈ ponˬ laˬ ve teˇ nyi sheˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo Hkriꞈ yaˇ maˇ g'a cawˬ tuˬ, liꞈ 18 hk'awꞈ leh awˬ hawˉ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ lawn maˇ g'a mawˬ tuˬ, yawˇ ve jawˇmawˇ hpehꞈ ve Beˍjaˍmenˍ Neˍtaˍyaˍhuˆ awˬ liˇ piˇ leh teh leh tawˍ ve yoˬ k'oˆ ve hkawˇ teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ hui g'a kaˇ. Hk'aˬ hk'e k'oˆ kaꞈ, Yuˇdaꞈ chaw k'oˆ ve teˇ ceuˬ awˬ tehˬ awˬ na nawˬ G'uiˬsha geh laˬ ve chaw hpehꞈ k'o, ngaˬ hui anˇ tuˬ te maˍ laˇ k'o, anˇ tuˬ htaꞈ ca ve chaw Yuˇdaꞈ chaw teˇ hpaˍ ve awˬ heˆ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve chi Liꞈ hpu hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ g'a mawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ anˇ tuˬ awˬ heˆ hk'a suh teˇ ngaˬ hui taˇ g'a le. Oˇ ve teˇ hpaˍ chaw neˇ haiˬ kaꞈ te puiˉ ve pa taw, anˇ tuˬ te puiˉ ve a cuˇ leh awˬ tehˬ yoˬ tehꞈ taˇ dawˇ. Yuˇdaꞈ chaw chi hk'e dawˇ ve kaꞈ maˇ cawˇ k'oˆ ve htaꞈ maˍ laˇ ve. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ k'o, Heˍlaˍsaˆ chaw teˇ hpaˍ cuˇ yiˍ htaꞈ g'aꞈ ca ve ceˇ. Awˬ tehˬ awˬ na kaꞈ yoˬ. Heˍlaˍsaˆ cuˇ yiˍ pa taw miˬguiˬ chi awˬ hk'ehꞈ teˇ hk'ehꞈ mvuh la taˍ ve le. Aˍriˍsuˍtoˍtaˍ, Soˍkriˍteˇ hui, Aˍhkiˍmiˇdiˇ hui aꞈ taˍ leh yaꞈ nyi ka naˉ shawˍ chehˇ ve le, physics, chemistry hk'e ve taˍ leh awˬ kaˍ awˬ nu ha pa hk'oˆ taˆ e ve teˇ hpaˍ taˍ leh hk'a peu-eˬ chi cuˇ yiˍ maˍ yiˍ ve awˬ hkuiˉ puiˍ chi Heˍlaˍsaˆ chaw geh awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ laˬ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. K'o yawˇ chi dawˇ hk'aˇ cawˬ ve cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ cawˬ ve, tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ awˬ co e kaꞈ Sawˉtawˇiˆ k'oˆ ve awˬ moˍ leh Eˇpiˇkuˇruˆ k'oˆ ve awˬ moˍ teˇ hpaˍ cawˬ chehˇ taˍ ve. Pawˇluꞈ leh Siˍlaˆ Aˍhteˍvenˇ awˬ hk'aw lo k'ai leh bon ca maˍ e ve teˇ yanˇ htaˇ le, Pawˇluꞈ leh Siˍlaˆ maˍ ve, Nawˬ hui maˍ ve dawˇ hk'aˇ chi hk'aˬ hk'e ve cuˇ yiˍ le, hk'aˬ hk'e ve dawˇ hk'aˇ le k'oˆ leh, g'awˬ daꞈ ve naˉ. Oˇ hk'e kuiˬ awˬ hk'aw lo tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ chi kaꞈ a ciˉ laˆ ve le. Aˍhteˍvenˇ awˬ hk'aw lo shaˉ hoꞈ hk'a biˇ cawˬ ve, tuˉ tanˇ kuiˬ hk'a biˇ cawˬ ve, G'uiˬsha chi ve k'o chi ve tuˉ tanˇ kuiˬ, oˇ ve k'o oˇ ve tuˉ tanˇ kuiˬ, ngaˬ hui maˇ shiˍ ve G'uiˬsha k'oˆ leh, G'uiˬsha hk'aˬ ve aꞈ maˇ k'oˆ laˇ leh te tuˉ tanˇ kuiˬ teˇ maˬ k'awꞈ te laˇ ve mawˬ leh, nawˬ hui maˇ shiˍ ve G'uiˬsha k'oˆ ve G'uiˬsha chaw Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hpehꞈ ve awˬ lawn Aˍhteˍvenˇ awˬ hk'aw lo tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ chi jehˬ daꞈ leh bon maˍ taˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. K'o Heˍlaˍsaˆ chaw ve cuˇ yiˍ dawˇ hk'aˇ teˇ hpaˍ k'oˆ ve chi uiˍ la mvuh la tuˬ awˬ pon hpehꞈ piˇ lawˬ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ suh leh k'awꞈ teꞈ tu la ve k'oˆ ve chaw yawˇ hui awˬ pon hpehꞈ maˇ g'a ve awˬ ceuˬ hpehꞈ pa taw, yawˇ hui awˬ pon k'o a htoꞈ ma le, g'uiˬ yawˬ tuˬ awˬ pon chaw g'uˇ hk'e hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ htawˇ, awˬ tehˬ awˬ na tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ lehˬ, Heˍlaˍsaˆ chaw teˇ hpaˍ geh lo nawˬ hui maˇ shiˍ ve G'uiˬsha k'oˆ ve chaw Yeˍsuˆ Hkriꞈ hpehꞈ ve awˬ lawn tehꞈ yawˇ hui tawˇ yaw leh g'awˬ daꞈ leh maˍ piˇ sheˆ piˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi ngaˬ hui hk'aˬ hk'e ve cuˇ yiˍ htaꞈ ca chehˇ le, miˬguiˬ ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ htaꞈ ca ve laˇ, G'uiˬsha ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ htaꞈ ca chehˇ ve laˇ. Awˬ leh meuˇ ve shehˆ maˬ teˇ maˬ lehˬ, G'uiˬsha ve cuˇ yiˍ k'oˆ ve lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ laꞈ ka hk'oˆ lo ngaˬ hui venˇbaˆ yaˇ awˬ pon hkanˍ suh leh k'awꞈ teꞈ tu la ve, chi ve htaꞈ G'uiˬsha ve cuˇ yiˍ tehꞈ k'oˆ ve, chi ve htaꞈ a shu kaꞈ ca dawˇ maˇ gaˬ. A shu kaꞈ ca dawˇ maˇ pawˍ, a shu kaꞈ ca dawˇ nyi maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha lehˬ chi ve htaꞈ te taˍ ve pa taw, tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ chaw cuˇ yiˍ chi teˇ ceuˬ miˬguiˬ hk'oˆ teˇ kaˬ le le gaˬ zuhˇ tuˬ awˬ pon hk'a dehꞈ maˍ taˇ sheˆ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw G'uiˬsha ve cuˇ yiˍ tehꞈ k'oˆ ve lehˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ k'oˆ chehˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ve cuˇ yiˍ chi Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo Yuˇdaꞈ chaw hui ca ve anˇ tuˬ awˬ heˆ hk'a peu-eˬ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo biˇ la leh, Heˍlaˍsaˆ chaw hui ca chehˇ ve cuˇ yiˍ hk'a peu-eˬ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo hk'a biˇ biˇ la taˍ ve htaꞈ pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ G'uiˬsha ve cuˇ yiˍ hpehꞈ ve chaw caˇ caˇ dawˇ maˇ pawˍ taˍ ve uiˍ jaˇ ve htaꞈ G'uiˬsha te taˍ ve htaꞈ yaꞈ nyi ngaˬ hui g'a shiˍ ve lehˬ, G'uiˬsha ve cuˇ yiˍ htaꞈ ngaˬ hui ca mawˬ leh haꞈ g'a taˍ ve chi awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve k'oˆ ve htaꞈ hk'a dehꞈ vawˆ ciˇ taˍ leh hk'a dehꞈ yonˍ tuˬ awˬ pon lawˬ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ, miˬguiˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui hpu shi ca k'o hpu shi ca g'a ve yoˬ le. Hpu ca k'o hpu g'a ve, shi ca k'o shi g'a ve, cuˇ yiˍ ca k'o cuˇ yiˍ henˇ g'a ve, Yaꞈ hk'aˇ chi hk'a peu-eˬ k'o chaw mehˆ teˇ miˬ awˬ hk'aw ceh tiˉ luˬ k'ai mehˉ k'ai puiˉ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ teˇ ceuˬ hpehꞈ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ngaˬ hui g'a ve teˇ ceuˬ lehˬ, awˬ na lo ca g'a ve teˇ hpaˍ aꞈ kehˉ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ leh maˇ pehˆ, maˇ mehˇ puiˉ, maˇ pehˆ puiˉ, maˇ luˬ e puiˉ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ biˇ lawꞈ ve awˬ bon g'a tuˬ awˬ pon piˇ laˇ ve G'uiˬsha ve cuˇ yiˍ teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi ve lehˬ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ g'a taˍ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve, G'uiˬsha ve cuˇ yiˍ htaꞈ g'a ve k'oˆ ve chi lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve htaꞈ pa taw, G'uiˬsha ve awˬ yaˇ awˬ duˬ g'a hpehꞈ leh, a shaꞈ teꞈ tuˬ awˬ hk'aw lo biˇ lawꞈ ve awˬ bon g'a ve htaꞈ k'oˆ ve mehˍ. Chi pa taw G'uiˬsha ve cuˇ yiˍ htaꞈ g'a taˍ ve chaw ngaˬ hui k'awꞈ hpehꞈ piˇ-a veuˬ k'oˆ ve awˬ lawn htaꞈ yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve peun kuiˬ g'aˇ va kuiˬ mvuhˇ naw pa G'uiˬsha-oˬ, G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, teˇ nyi peuˬ teˇ nyi, teˇ yanˇ peuˬ teˇ yanˇ, teˇ haˉ peuˬ teˇ haˉ G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ leh haꞈ shaˉ laˇ ve, shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ ve, ga laˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui g'a haꞈ yuˬ chehˇ ve pa taw, teˇ ceuˬ le le daꞈ ve awˬ bon biˇ tehˇ biˇ sheˆ taˉ peuˬ ve awˬ pon G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Teˇ haˉ ma kaꞈ gawˬ leh zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˉ ve hk'e, daꞈ ve awˬ nyi awˬ suhˉ hk'aw g'a k'awꞈ nawˇ la ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, G'uiˬsha ve cuˇ yiˍ hpehꞈ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ pon, ngaˬ hui awˬ tan laꞈ ka hk'oˆ lo htaꞈ pehˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve, tuˍ piˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve, k'awꞈ teꞈ tu la ve, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ lo G'uiˬsha geh chehˇ taˍ ve, G'uiˬsha hpehꞈ chehˇ ve leh yawˇ htaꞈ yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a ve daꞈ jaˇ ve awˬ bon, daꞈ jaˇ ve cuˇ yiˍ a shaꞈ teꞈ hk'aˇ chi teˇ maˬ ngaˬ hui g'a shiˍ g'a kaˇ taˍ ve hk'e, G'uiˬsha ve cuˇ yiˍ hpehꞈ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ve awˬ bon htaꞈ g'a htaˇ hk'a gaˬ, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui huˉ yeˬ g'a hpehꞈ tuˬ, nyi ma yeˬ hpehꞈ tuˬ ha k'aˉ leh ga laˇ sheˍ. Daꞈ jaˇ ve yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ pon nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui te ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh yaꞈ nyi ngaˬ hui loˍ chehˇ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ awˬ bon htaꞈ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui te ve kanˉ awˬ hk'aw lo hk'aw ve naˬ ve luˬ ve shonˇ ve awˬ suhˍ tawˆ ve mehˆ g'uiˬ yaꞈ ve maˇ g'a cawˬ hpehꞈ tuˬ kaꞈ, G'uiˬsha uˉ peunˍ sheh k'ai tcuh laˇ leh, yaꞈ nyi te cawˇ ve kanˉ htaꞈ yaꞈ nyi hk'a dehꞈ te g'a hpehꞈ tuˬ, nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ leh lawˬ hkawˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ leh sheh yuˬ laˇ sheˍ. Teˇ hpaˍ hpaˍ chehˇ haꞈ naˬ gawˬ chehˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ha k'aˉ leh venˇbaˆ hpehˇ laˇ ve pa taw naˬ ve gawˬ ve htaꞈ gu na-e laˇ sheˍ. Teˇ hpaˍ hpaˍ lehˬ, a shu yawˇ te yaꞈ ve venˇbaˆ pa taw maˇ k'oˆ, awˬ hpawˇ miˇ ma awˬ kaˬ lo yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ pa taw, hpu shi mawˇ jeˬ pa taw, g'a awˬ vuiˬ g'a yuˬ chehˇ ve kanˉ awˬ hk'aw lo shoˍ shaꞈ peuˬ taˆ ve pa taw, nyi ma hk'aw shoˍ shoˍ shaꞈ shaꞈ peuˬ peuˬ taˆ taˆ, hpu liꞈ pehˉ liꞈ hpehꞈ chehˇ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ teˇ ceuˬ le le lehˬ, G'uiˬsha ga laˇ g'a ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ yonˍ leh G'uiˬsha htaꞈ chiˇ nyi taˍ leh, haˍ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ ponˬ k'ai leh, tawˍ taˍ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ ponˬ chiˇ veu leh, teˇ ceuˬ le le daꞈ ve kanˉ htaꞈ te tawˆ la g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha-oˬ, nyi ma shoˍ shaꞈ peuˬ taˆ dawˇ haˍ gaˇ haˍ ve chaw teˇ hpaˍ geh kaꞈ G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh shiˍ yuˬ sheh yuˬ laˇ tuˬ bon lawˬ ve yoˬ. Yehˬ k'a teˇ maˬ le le htaꞈ G'uiˬsha nawˬ k'awꞈ caˉ leh sheh yuˬ laˇ sheˍ. A shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ a poˍ a pi htaꞈ tanˬ leh, mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma yaˇ cuˬ sheh hpfuhˇ kuˆ nyi teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, yehˬ k'a hk'aw ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ, ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ, awˬ hkuiˉ awˬ maˇ awˬ hawehˬ haˆ teˇ hpaˍ, yehˬ yaˇ k'a yaˇ teˇ hpaˍ, G'uiˬsha ve haꞈ shaˉ laˇ ve awˬ hawˉ lo yaꞈ nyi teˇ nyi G'uiˬsha hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ k'ai htaˇ, awˬ to chehˇ sha puiˉ ve, nyi ma dawˇ sha puiˉ ve, caˇ mehˍ puiˉ ve awˬ bon g'a naꞈ laˇ leh, te tuˬ cawˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ te g'a ve pa taw, a shaꞈ teꞈ mehˍ ve, a shaꞈ teꞈ pyawˬ ve, a shaꞈ teꞈ leh nyi hk'aˇ suh ve, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la ve daꞈ jaˇ ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Mehˆ shiˍ nyi leh mawˬ maˇ g'a ve kawˆ tuˬ dawˇ haˍ tuˬ htaꞈ ponˬ laˇ-oˆ. Yaꞈ nyi aˬ htoꞈ ma g'a te tuˬ ngaˬ hui dawˇ law taˍ ve htaꞈ te peuˬ g'a hpehꞈ tuˬ maˇ k'oˆ, mawˬ maˇ g'a ve haiˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ tawˍ daꞈ g'aˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon leh, teˇ nyi ve awˬ yanˇ htaꞈ awˬ bon cawˬ ve hk'aw lo a shaꞈ teꞈ g'a tuˬ lehˬ, ngaˬ hui ceh tiˉ te maˇ g'a. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ tuˬ loˍ ve pa taw, ngaˬ hui geh teˇ geh shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ leh a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ uˉ peunˍ laˇ tuˬ, ga laˇ tuˬ, G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ htaˇ, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ htaiˍ hk'awꞈ paˍ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ ve mvuhˇ naw pa G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo chi beuꞈ htaꞈ taˍ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ uiˍ la mvuh daꞈ jaˇ.